Coco an Colga Cairdiu, Ailbhe Nic Giolla Bhrighde agus maisithe ag Brian Fitzgerald. De Conor agus Ruth, Ailbhe. De me inin banba, Brian. Colgan ba Coco. Ba bhrealaí a bheith snáw agus ag tomú lena Cairde ga le. Tá tosa níos tapúla na iasc bí eile scoil a dúirt siad lehí. Bhí Coco anséasta. Ach, nuair bhog si go teach nua an tíú hir den tharraig, bhí Coco freastal scoil eile. Déanaí tú a lán Cairde nua sa mamaí, a ní raibh Coco thó cinnte cearna. Céird a dhéanfaí mé, mar a mbíonn siad go deaslumm si. Cén fá na méadís go deas leat sa mamaí. Iasc thó Cairdiu leatsa. Hanna Coco agus a mamaí thó fada leis an scoil. Bei gach rud ag gceart a heiscí sa mamaí, agus ag tuairt crí mór isteach do Coco. Fan Gheobhaidh tú. Ach, nuair chnáw Coco isteach sa rang, ba léir nach raibh gach rud ag gceart. Tá si thó mór, tá si thó fada, tá si thó géir san héisc eile. Theag Coco an buinte gur cant faoina srón a bhí siad. Seo Coco sa an múnseoir. Is Colgan Níor casú Colgan na héisc eile riú cheana. Nach bhain de chrón sa bhalla ort is tú sprí siad. Ní aon sa Coco agus ag gaire, a ní raibh na héisc eile ag gaire. Bígí ag sprí le Coco san múnseoir leis na héisc eile ag am sása. Céird faoiclaithe I mí a bhualach. A bhí srón Coco rá mhór. Bhí si ag gobú amach as gach pol. Bhí na héisc eile ag gaire faoithí. Céird faoiclaithe ceisfeile sa Coco. A bhí srón Coco rá ada. Ní raibh na héisc eile in an líchróid a bhaintí. Ní raibh siad peach sásta. Céird fa scipal sa Coco. A bhí a srón rá dhéir. Dhear sí an rúpa ina dhéchud, rud a chur uafas na héisc eile. Coco an Colga Cairdiu, Ailbhe Nic Giolla Bhrighde agus maisithe ag Brian Fitzgerald. De Conor agus Ruth, Ailbhe. De me inin banba, Brian. Colgan ba Coco. Ba bhrealaí a bheith snáw agus ag tomú lena Cairde ga le. Tá tosa níos tapúla na iasc bí eile scoil a dúirt siad lehí. Bhí Coco anséasta. Ach, nuair bhog si go teach nua an tíú hir den tharraig, bhí Coco freastal scoil eile. Déanaí tú a lán Cairde nua sa mamaí, a ní raibh Coco thó cinnte cearna. Céird a dhéanfaí mé, mar a mbíonn siad go deaslumm si. Cén fá na méadís go deas leat sa mamaí. Iasc thó Cairdiu leatsa. Hanna Coco agus a mamaí thó fada leis an scoil. Bei gach rud ag gceart a heiscí sa mamaí, agus ag tuairt crí mór isteach do Coco. Fan Gheobhaidh tú. Ach, nuair chnáw Coco isteach sa rang, ba léir nach raibh gach rud ag gceart. Tá si thó mór, tá si thó fada, tá si thó géir san héisc eile. Theag Coco an buinte gur cant faoina srón a bhí siad. Seo Coco sa an múnseoir. Is Colgan Níor casú Colgan na héisc eile riú cheana. Nach bhain de chrón sa bhalla ort
is tú sprí siad. Ní aon sa coco agus í gaire, a níú na héisc eile I gaire. Bígí ag sprí le coco san múnseoir leis na héisc eile ag am sása. Céird faoiclaithe I mí a bhualach, a bhí srón coco rá mhór. Bhí si ag gobú amach as gach pol. Bhí na héisc eile ag gaire faoithí. Céird faoiclaithe ceisfeile sa coco, a bhí srón coco rá ada. Níú na héisc eile in an líchróid a bhaintí, níú siad peach sásta. Céird fa scipal sa coco, a bhí a srón rá dhéir. Dhear sí an rúpa ina dhéchod, rud a chur uafas na héisc eile. Is mai a bhíosagin go bhíú do chrón mhór ada dhéir sa bhalla siad. Ní hastíon bhain sprí leat níos mó. Agus ná siad a bhád uithí go dtí an taobh eile den chlós. Tháinig an múnseoir gur coco facha le hí héin. Seo linn sé